Te vi escribir y borrar. 3 puntitos que prometen esperanza y luego nada. No soy solo un mensaje, soy expectativa suspendida. El silencio digital pesa más que cualquier palabra. No es que no quiera responder, solo necesito desaparecer un rato. Activo el silencio y el mundo se congela. A veces huir también es una respuesta. Yo sí llegué, vibré, avisistí, pero me callaron con un toque. No todos los silencios son accidentales. ¡Suscríbete al canal!